Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barka nda kaayaŋ ka iri ka care kubay iri wane video izo ra. Da mate kaŋ iri ka care kubay iri wane video YouTube channel wane wo ra kaŋ maa ga ti Zarma Tech Ayuba. Insha Allah day hunkuna iri video izo ra da iri ga cabe araŋ se mate kaŋ araŋ di title boŋ. Mate kaŋ araŋ di title boŋ kaŋ i na WhatsApp footey din dake a boŋ. Insha Allah day iri cabe araŋ se mate kaŋ araŋ ga te ga araŋ footey dake araŋ wane WhatsApp boŋ, sanda mate kaŋ araŋ goono ga di nd'a. Araŋ di title boŋ, insha Allah day ni ga hin ga ni foto dake a boŋ, a ma boori sanda mate kaŋ ni ga ba ra day, insha Allah day ni ga hin ga ni boŋ foto dake wala mo bine foto kulu kaŋ day ni ga ba day, insha Allah day ni ga hin ga dake noodin kaŋ ga naŋ a ma boori day. Amma insha Allah day ni ga gana video izo ra, nga no iri ga cabe araŋ se mate kaŋ araŋ ga te ga wane wo setting, sanda mate kaŋ i na ci araŋ se, sanda mate kaŋ araŋ di a za title boŋ, insha Allah day araŋ ma gana iri wane video izo ra, araŋ ma du ga di mate no i ga te ga wane wo setting. Amma to, nangu wane ga ne a se kala iri care kubay iri wane video izo do, araŋ ma si dinya day, araŋ wane ɲa fo sina no, Ayuba Al Mustafa. To, insha Allah day sanda mate kaŋ iri ga cabe araŋ se mate kaŋ araŋ ga te ga araŋ footey dake araŋ WhatsApp boŋ, sanda mate kaŋ iri ci araŋ se da din da. Insha Allah day araŋ ma gana iri wane video izo ra, araŋ ma du ga di mate no araŋ ga te ga setto te. Insha Allah day iri ma furo WhatsApp sanda mate kaŋ araŋ goono ga di ya-cine WhatsApp wo ne. Da iri furo WhatsApp ra, insha Allah day WhatsApp wo ne, insha Allah day sanda mate kaŋ araŋ goono ga di ya wo, noodin wo sinda setting, araŋ ma ga nango ganda no kaŋ hantum plus wo day. Insha Allah da ni furo plus wo din do sanda mate kaŋ ni goono ga di. Da ni furo settings wo din do, insha Allah day. Insha Allah day ni ga di nango daŋ kaŋ kwaay alhaalo go day, ni ma guna ganda, a wo kaŋ ga dake kwaay alhaalo din ga, insha Allah day da ni na kar ya-cine sanda mate kaŋ ni goono ga di, ni ga di a kande ni se moyduma danga ya wo. Amma day ni guna beene nango, insha Allah day da ni na beena din kar. Amma da ni na beena kar, insha Allah day sanda mate kaŋ ni goono ga di, da ni na beena kar ya-cine, insha Allah ni ga di kande ni se hayo fo day, ni ga di nango plus fo go ni haray caro ga. Insha Allah day da ni na kar, a ga kande ni se footey ga, ni ma sambu footey kaŋ ni ga ba ni ma daŋ. Amma to, insha Allah day iri ma sambu footey sanda ya wo cine. Ni ga di ngey ne ay na footey izo dake, sanda mate kaŋ ni goono ga di wo, day ni ga di beene no haray no kaŋ hantum done wo, insha Allah day ni na boŋ kar ya-cine ni ga di kande hari se yaŋ go. Amma da iri ma ye ga furo ni haray kota ra, insha Allah noodin haray mo ba gunda ra haray wane no, day iri ma ye ga kar day danga mate kaŋ te jinjina. Amma to, insha Allah day sanda mate kaŋ ni goono ga di jinjina wane duma day no, day ni ma ye ga kar done koyne, insha Allah day sanda mate kaŋ ni di ya wo day ya-cine. Ni ga di hala nango beene, nango kaŋ hantum save, insha Allah day da ni na boŋ kar ya-cine sanda mate kaŋ ni goono ga di wo. I ga kande ni se nango, sanda mate kaŋ ni goono ga di wo, ni ga di taray wane ne, a ra haray wane ne. Insha Allah day ni ma guna ganda nango no kaŋ hantum save wo day, insha Allah da ni na boŋ kar ya-cine, da ni na boŋ kar ya wo day, i ga ne ni ma hantum ma, ni ma hay fo hantum noodin kaŋ ga naŋ i ma gorandi, insha Allah ba ni ma no hantum ya-cine sanda mate kaŋ ni goono ga di wo. Amma da ni na hantum ya-cine day, insha Allah day ni ma kar save, insha Allah day sanda mate kaŋ ni goono ga di ya-cine. Amma ni ga di a kande foto ga dake a boŋ. Amma to, insha Allah day ni ga di nga ne a foto ne ay dake a boŋ ya-cine sanda mate kaŋ iri ci araŋ se da. Amma ni ga di da ni furo no mo, da ni furo lamba ra haray mo foto go no hala a ka sohõ, insha Allah day sanda mate kaŋ ni goono ga di wo. Amma to, madalla, madalla, nango no ka to iri wane video izo me, saabu araŋ se gumo da ganayaŋ kaŋ araŋ te da Zarma Tech Ayuba. Amma iri ga ne araŋ se kala da iri care kubay iri wane video stage fo ra.